Ini pong harambugan sa radyo mga pangga. Katang isip sana, anuman ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyayari o pangaran, dahil po tinutuyo mga pangga. Ining istoryang pinadala sa kuya sa Facebook ni Ermaline Notorio. Magayon ang istorya, matindi. Oh. O kaya kung may mga istorya ka munsiring ka, ini mga makonsuelo, mga istoryang Bicol noon, mga istorya kan mga parainom dyan sa indong lugar, mga makukonsuelo, mga istorya, ipadara nindo sa kuya, i-istorya taman sa radyo. I-share taman. O yada mga panggaan, istorya kan langgam, tapos halas, halas sawa, tapos tanga. Itong langgam, in Tagalog, langgam tsaka sawa. Sa Bicol, halas, tapos tanga. Ayan, ha? Ini daang istorya. Sa kahadian da mga pangga, sa kahadian na mahiwas na kahadian. May saro da mga tugang na hadi. Ang pig-meeting da, nagpa-meeting da mga pangga, nagpa-seminar. Uso na. Uso na palang katong seminar. Tapos may isnakan da ang sito, tapos siopaw. Uso May hadi da mga pangga sa sarong magayunan na paraiso, kadean, tapos pigmeeting niya da so tanga, tapos so halas, pigkaulay niya da. Di yun nakahampang da sa duman sa duwa. Duman sa halas tapos sa tanga, digdi sa kahadean na ini. Kamo yaon digdi. Nagtaram sa hadi, Kamo ika halas, tapos ikang tanga. Pinaapod ko kamo digdi sa sakuyang kahadian por dahil sa sarong importanteng anunsyo. Matid. Anunsyo sa publiko. Ang sabi kan hadi mga tugang. Ngunyan, ang sabi da kaso hadi, ika ngaya, inot ngayang anunsyo ko, ika ngaya halas, magdangog ka. Inaulay so halas. Tatawan ta ka ngaya halas nin kapangyarihan. Tatawan ta ka ngaya nin kapangyarihan. An apod ngaya kan kapangyarihan ay ni na itatao ko sa imo. Kunyan nga ini, kamandag. Deyo, pwerte dat so dangog kan duwa mga pangga, pwerte manda so dangog so duwa. So tanga, tapos so halas. Primerong kinaulay nga ni palan kaso hadi itong tanga, taso halas da. Aracha na da yan. Aracha na. Magdangog ka muna, halas. Magdangog ka muna. Kinaulay kan hadi itong tanga. O ikang ngaya tanga, tatawan ta kang ining kapagirahan ngayang kamandag ngayan na tuyong ngayang may kakagaton ka. Magagadan. Uy, makatakuton. Makatakuton sa akin. Makatakuton. Tuyo da ang tinawan kan hadi so tanganin kapangyarihan. Na pag may kinagat siya, automatic da. Dead ball. Tapos ang boxing. Ngunyan, itong tanga da mga pangga, ano man daw nakadimalasang kayo ito ta, lusngog na maregay, de nadadangog so kunyan kang mahal na hadi. Nagtaram da so tanga. Sa diton bagyan ha. Mahal na hadi. Wow! Ano po nga na itong mahal na hadi so sinabi mo? De nadadangog. Inulit na naman da kan hadi. Ulitin ko na naman. O ikatanga, tatawan ta kanin kapangyarihan na an kada kakagaton mo magagadan. An apod kan kapangyarihan mo kamandag. Yan. Di halas da mga pagga, relax na da, pero tidang pataboy-taboy kan ikog, pataboy-taboy lang da. Tapos halas da, nagdidiwal-diwal lang da kan dila niya, relax, dadangog-dangog. Ngorog niya mahal na hadi ngayon. Tataon niya, so tanga ngayon yung kamandag ngayon, kapangyarihan, So tanga naman da mga pangga, anong kadimalasan na naman da, taday da na dadangog so mahal na hadi, kan sa iyang bigay sabi, nagtaram naman da so tanga. Mahal na hadi. Ano nga ni po ngayon sa sinabi mo mahal na hadi? Wow!
Sumahal na hadi da mga pangga sa sobrang suya na gayod kumbaga garo na ngayon kita digding sa raot na plaka ngaya pa ulit-ulit na ngayon kita digding huy kaya ngayon tanga ka lusngog ka ngaya may barado ngayon balbula kang talinga mo magtaga kunya ka nga ni magtaga change oil ka nga ni kan ano mo talinga dahil mo na dadangugan sinasabi ko sa imo inanggutan so tanga pangga. Sa sobrang kasuyaan kan mahal na hadi, siring ka pala, bungog ka, na tanga ka. Itatao ko na sana ang kapangyarihan duman sa halas. Itatao ko na sana duman sa halas ang kapangyarihang kamandag na ang kada makakagat niya, gadan. Tapos so halas da mga pangga na relax lang nagdadangog-dangog lang kimahal na hadi nagpataboy-taboy kan ikog nagdidiwal-diwal kan dila. Naugma so halas. Iyang kaya binasol pa pati so tanga, iyang kaya sinasabi ko sa imo tanga. Magtagalinig ka nga ni kan talinga mo. Ano nakita? Nagkatotoo da so sinabi kan mahal na hadi mga pangga. Punda kay to dumana nagpo ng alamat kan halas na ini. Nakada makakagat niya gadanda. Yun na ito, venomous na siya, so halas. May kamandag na. So, in present day, baga mga pangga, may mga halas man talaga baga, may mga sawa na may mga kamandag, na delikado kung ma-encounter niya itong mga tao. Kaya ingat po kamo sa mga sawa. So, yan, pagirumdum sa endo, Tapos, ang nangyari da man sa tanga mga pangga, kabaliktaran kang kapangyarihan kasuhalas. Iyo. Di, so halas baga, ang tuyong makakagat niya, magagadan. So tanga da, kabaliktaran. Ang kada da makakagat niya, siya da ang gagadanon. Ang kada makakagat niyang bitis kan tao, siya ang gagadanon. Siyempre, roronoton siya Pipiripil siyon pa siya, runot-runotong pa so tanga. Yan ang napapala kan bungog na tanga. Kabaliktaran ng kapangyarihan. Kaya iyan ang alamat kan halas. Kaya duman sa tanga, baka makanood ka man, magtagalinig nga ni ha? Pagtaga, kunyan baka barado na ang balbula kan talinga. Ang kada kakagatol kan tanga, siya ang gagadanon. Ika ha, salit-salit ka ha, nagaparakagat ka kan bitis ko. Pasensya na. Ang istorya mga pangga pinadala sa Facebook sa satuya ni Ma'am Ermeline Notorio. Salamat Ma'am Ermeline. Sumayaw ng cha-cha. Kaya kung may mga siring mga kamong istorya mga pangga dahil masupog na magpadara ng istorya sa DJ Makisig sa Facebook. Hanapon po nindo DJ Makisig sa Facebook. I-send nindo dyan ang mga istorya dyan kan mga parainom sa endong lugar. Istorya dyan kan na mga chismosa sa endong lugar. Asin istorya kan mga barbero dyan sa endong barangay. Ipadara nindo sa ko. Istorya taman sa radyo mga pangga. Babangutan ta na sana. Anyway, 22, makalipas mga pangang oras natin na 10 ng umaga. Ang Energy Headlines eto na. Mga bareta na dapat tindog maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunya na. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headline.